people may not have time to opportunity to introduce themselves. So I would like to actually invite by introducing Dr. Balam to start introducing himself. So we got all the panelists introduced before we start off. เจ้าก็สบายอีกเดือนหนึ่งเนาะสบายดีตอนสวยข้าพเจ้าชื่อดร.บัวลำคำล้อมเป็นคณะศูนย์ควบคุมวัณโรคเนาะขอบใจ Ciao Sabadi, I'm Lauren Frenzel. I work at the World Health Organization. I'm the team lead for the immunization team. สบายดีตอนบ่ายข้าพเจ้าชื่ออานนท์เสิร์ชวงศามาจากศูนย์สุขภาพเด็กGood afternoon. My name is Santiago Cornejo. I'm the Director for Immunization Financing and Sustainability at Gavi. ข้าพเจ้าดร.ภูธรสุทธลักษณ์เป็นหัวหน้าศูนย์ต้านเอดส์และปัญญาติดต่อทางเพศสัมพันธ์ And I'm Michael Borowitz. I'm the Chief Economist at the Global Fund. Keep it. Thank you. Well, thanks so much. So it is great that we have a mix of both government official and then development partner together. Only thing I regret is the gender balance, which I was hoping that more women's on the front, but maybe next time I'll try to introduce, invite others. So here, the objective of this panel sessions, we will have about 45 to 50 minutes to more informally discuss about what are the opportunity. Of course, there's a number of challenges that we already discussed during the past 4 days, but what are the opportunity as well to think it through how to improve the performance. We have a program on HIV immunization, TB program, and we have a malaria program, MCH program. There's all have a different challenges, but we learned about all 5 control knobs. We talk about how that could be impacting or how that could be used to improve the performance. So maybe perhaps I'd like to invite Dr. Puton from the HIV program perspective. What do you think is the challenges, but as well as opportunity, thinking through what we learn to improve the program performance? Performance in a sense like access, quality, as well as efficiency we talk about throughout the 4 days. So maybe perhaps you could start with that, your thoughts in sharing this. เนาะแปลว่าผ่านการเรียนมา4 มื้อนี้เนาะก็เฮ็ดให้ข้าพเจ้านี้ได้ทดทอนบทเรียนใดเนาะถ้าหากว่าเฮาอิงใส่สิ่งท้าทายที่พบเนาะคือเส้นตัวอย่างว่าสิ่งท้าทายที่ศูนย์ต้านเอดส์เนาะเวียงงานต้านเอดส์พบพอนี่แม่นมีอันที่1แม่นเดี๋ยวนี้พวกเฮามีปัญหาเรื่องงบประมาณเนาะเพราะว่างบประมาณนี้เห็นว่าทุนจากสากลนี้ลดลงแต่กงกันข้ามอันนี้กลุ่มแห่งงานเคลื่อนย้ายเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นเนาะคือไล่ทานกะซีฮูแหละคืออยู่ทางเส้นทางอันน่ะภาคเหนือสิกำลังสร้างเส้นทางรถไฟความไวสูงเนาะก็เฮ็ดให้อันน่ะพวกเฮานี้แม่นพบอุปสรรคเรื่องแห่งงานเคลื่อนย้ายเนาะจึงไล่ 10,000 คนที่ว่าพวกเฮาก็ยังบ่ทันเข้าถึงเนาะอันนี้แม่นอันที่1เนาะอันที่2นี่เฮาเข้าถึงกลุ่มที่มีความเสี่ยงเนี่ยก็เห็นว่ายากหลายเนาะโดยเฉพาะแม่นเจ้าบริการ MSM สิก็เข้าถึงยากเนาะอันที่3มานี่แม่นกลุ่มดังกล่าวมันก็ยังมีการจำแนกและรังเกียจตนเองอยู่แล้วบ่อยากเข้าถึงการบริการแล้ววันนี้ตัวที่ต่อมาหั่นเนาะก็เห็นว่าพวกเฮานี่ก็มาเบิ่งถึงครูร่วมงานเนาะครูร่วมงานก็ยังเข้าใจว่าเวียกงานต้านเอดส์นี่แม่นเวียกงานของกระทรวงสาธารณสุขเพราะฉะนั้นแม่นมีแต่กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้หัวหลักเป็นแกนหลักนะภาคส่วนอื่นนี้ถือว่าแม่นเวียกเพิ่มของข้าเจ้านั่นน่ะเนาะก็มีหลายอันแล้ววันนี้นอกจากนั้นแล้วเฮายังมีพบข้อยุ่งยากทางด้านพนักงานอีกวันนี้ในเมื่อเฮาเห็นมีข้อสิ่งท้าทายแนวนั้นแปลว่า4 มื้อที่ข้าพเจ้าเรียนมานี่ก็เฮ็ดให้ข้าพเจ้านี้ได้มีบทเรียนเนาะโดยเฉพาะแม่น
ถ้าหากว่าเฮามีทุนจากทางนอกน้อยลงแล้วก็เฮ็ดให้พวกเฮานี่มีการวางแผนไว้ว่าระยะข้ามผ่านนี้เฮาจิกะเกี่ยมแผนเฮาคือแนวใดเนาะแล้วเดี๋ยวนี้ในพวกข้าพเจ้าก็เกี่ยมไว้แล้วเนาะโดยเฉพาะแม่นเฮ็ดแนวใดแม่นแต่ละแขวงน่ะต้องมีแผนของตนเองอยู่ในมือเพื่อว่าจะระดมทุนบ่ว่าจากภายนอกเนาะโดยเฉพาะแม่นพวกเฮาจะต้องได้ซุ่มใส่ว่าข้อนำรัฐบาลเพราะว่าทางนอกนี่เพิ่นก็ค่อยลดลงกันซั่นรัฐบาลจะต้องได้เพิ่มขึ้นอันนี้แม่นพวกเฮาได้จะต้องได้มีการกะเกี่ยมแผนในระยะข้ามผ่านเนาะแล้วประเด็นที่2นี้การเข้าถึงการบริการนี่มีข้อยุ่งยากนี่นะเนาะพวกเฮาก็ต้องได้มีการจัดวางว่าถ้าหากว่าจะมีแต่รัฐบาลเข้าเฮ็ดเวียกอย่างเดียวนี่บ่ได้คันซั่นเฮาต้องให้ภาคส่วนอื่นช่วยเนาะโดยเฉพาะก็แม่น CSO แล้วเดี๋ยวนี้พวกเฮาก็มีลาวฟ้าเปดา PSI แล้วก็องค์การกลุ่มผู้ติดเชื้อเนาะอันนี้แม่นพวกเฮาให้เขาเจ้ามาช่วยเนาะอันนี้แม่นถ้าหากว่าพวกเฮาอิงซะบนเฮียนที่เฮาเฮียนมานี่เพิ่นก็ว่ามันจะต้องได้จัดผู้ที่เฮ็ดเวียกให้มันถูกเนาะแล้วก็จัดคนนะมันถูกกับสถานที่แล้วก็เฮ็ดต้องให้มันถูกตามแนวทางเนาะตัวนี้นี่แม่นพวกเฮาได้อาศัยว่าจะเอาบทเรียนตัวนี้นี่มาเสริมสร้างความสามารถให้พวกเฮาเพิ่มขึ้นตื่มเนาะนอกจากนั้นแล้วพวกเฮาก็ยังได้ทอดบทเรียนอีกว่าการที่ว่าจะจ่ายเงินนี่นะจะเฮ็ดได้จะเฮ็ดให้คนท่านมีการกระตุกสุกโยเพื่อเฮ็ดให้พวกเฮานี่เข้าถึงการบริการง่ายขึ้นเนาะเพื่อเฮ็ดเดี๋ยวนี้บอกที่เฮาเรียนมาหั่นน่ะถือว่ามันแม่นบอกน้อยแต่เฮาสว่าอยากให้เข้าถึงคนที่มากลุ่มคนท่านได้หลายคนแล้วก็การจกท่องจ่ายนี่ให้มันน้อยลงเพราะฉะนั้นพวกข้าพเจ้าก็พบได้ตัวนี้คือโดยเฉพาะแม่นเรื่อง loss follow up เนาะผู้ติดเชื้อส่วนหลายแม่นคนทุกข์คันคนทุกข์แล้วเขาเจ้าบ่มีเงินจ่ายค่าเดินทางมารับยาเดี๋ยวนี้เขาเจ้าบ่อยากมาเนาะเพราะฉะนั้นพวกเฮาจึงว่ามีแนวทางว่าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแม่นผู้ติดเชื้อนี่นะจะต้องได้เข้าถึงประกันสุขภาพเนาะอันนี้มันก็คือกับบทเรียนที่ได้แนะนำมาแต่ว่าการเข้าถึงสุขภาพนี้เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้เป็นระบบครบสุดเทื่อเนาะพวกเฮามีแต่เข้าถึงเฉพาะแต่ OI หรือว่าการกวดเลือดเนาะในตัวหน้านี่พวกเฮาก็ยังสิสมทบกับกองทุนประกันสุขภาพเนาะว่าเฮ็ดได้จะเอา ARV หรือ OI เนาะแม่นเข้าในกองทุนดังกล่าวนี้เนาะอันนี้แม่นเวลาน้อยแด่ข้าพเจ้าข้อยกบางบทเรียนเนาะแต่ซั่นก็อยากให้พานาลิสต์ผู้อื่นได้มีคำเห็นตื่มเนาะแต่ว่าถ้าฮักทานได้ฮักมีความสนใจข้อใดแม่นข้าพเจ้าพร้อมแล้วที่จะให้ความกระจ่างแจ้งเนาะก็ขอบใจ Thank you very much. That was a very great way to learn about some of the challenges and the ways to take some of the key learning into addressing it. Now I think, Dr. Anun, you're already holding a mic, so I'll just passing over to you to perhaps to ask a similar questions. But for immunization program, you have already embarked the whole transition process in somewhat a little bit ahead of some of other programs such as HIV and TB or malaria programs. So maybe in addition to opportunities, but perhaps there's some lessons learned you have already that going through this transition process from the beginning in 2017 and 18 and how you would also provide your suggestions or advice to your programs that who are running at a similar situation. Perhaps you can say a few things about relatively briefly if you wanted to cover all of us to share some thoughts. So thank you. ขอบใจเอมี่เนาะอีกท่านหนึ่งก็สบายดีบรรดาท่านที่มีเกียรตินะก็ขออภัยได้30 มื้อผ่านมาก็บ่ได้อยู่นำก็คิดว่าก็สิเว้าตามที่ความเข้าใจที่พวกเฮาก็คิดว่าจะปรับปรุงแรงงานสักอย่างกับพยานใดๆเนาะฉะนั้นนี่ในเมื่อได้เว้าถึงแรงงานการสักอย่างกับพยานนี้เนาะมันก็เป็นหนึ่งอยู่ในกระบวนการของการ continuum of care เนาะว่าอย่างการดูแลแบบครบสุดเนาะฉะนั้นมันจึงเลี่ยงบ่ได้ที่จะเว้าถึงการส่งเสริมสุขภาพแม่และเด็กเนาะ
ความมุ่งหวังของพวกเราก็คือให้เด็กน้อยทุกคนได้รับการสักยาการพยาธิซึ่งเวลานี้พวกเราก็มีสิ่งท้าทายหลายอย่างเป็นต้นก็แม่นว่าเรื่องระบบรักษาสุขภาพขั้นต้นอยู่ในประเทศเรานี้ยังบ่ทันได้เป็นระบบที่แข็งแกร่งอันนี้คือสิ่งที่ท้าทายฉะนั้นตัวเลขสักยาพยาธิมันจะขึ้นมันจะลงอยู่ธรรมดากันขึ้นแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆที่บางปีก็ยับลงฉะนั้นเขาอยู่ในระหว่าง85 87 88นี่ก็ 2-3 ปีซ้อนแล้วแต่ว่าจะได้ก็บ่ขึ้นไปฮอด90และพร้อมเดียวกันนั้นในเดือน12นี้พวกเราก็ได้วิเคราะห์บางยังอยู่ประมาณ58เมืองที่จะบ่ได้ฮอด87-88%ท่านก็สิอยู่มอง 85% นะฉะนั้นเรื่องสิ่งท้าทายทั้งหมดนี้เนาะก็คือว่าการท้าทายของงานสักอย่างกับพยาธิมันก็คือการท้าทายของทั้งหมดระบบสาธารณสุขที่มีอยู่ในประเทศเป็นอย่างเขาจังข้าพเจ้าถึงยกขึ้นคือจังซี่เนาะเรื่องงานสักอย่างพยาธิคือต้องไปถึงเด็กน้อยหมดทุกคนเนาะบ่ว่าเด็กน้อยคนนั้นจะอยู่ในตัวเมืองชนบทอยู่น้ำพูน้ำห้วยนำทงให้ทงนาตามสนามที่เราเอิ้นกันเนาะฉะนั้นอันนี้ทั้งหมดนี่ถึงเราจะเฮ็ดจังได๋ถ้าเราหากบ่เฮ็ดให้ชุมชนมีความเข้มแข็งแม่นบ่สามารถจะรับประกันได้เนาะฉะนั้นอันสำคัญที่สุดแม่นว่าเราจะปรับปรุงระบบสาธารณสุขช่วยกันแล้วก็บ่แม่นแต่เวียกงานไม่ได้สักอย่างอยู่ในขั้นรากฐานเป็นต้นก็แม่นปรับปรุงคุณภาพการบริการในจุดคงที่เนาะให้มีการบริการที่มีคุณภาพในสุขศาลาและให้มีคุณภาพอีกเนาะมีพนักงานอบรมเพียงพอเนาะรู้จักเฮ็ดไมโครแพลนส์เนาะซัพพอร์ตแต่เวียกไม่ได้กับสักอย่างต้องได้เฮ็ดนำกันแล้วก็จัดให้มีการเคลื่อนที่ที่มีคุณภาพซึ่งอันสำคัญที่สุดพวกเราจะได้เอาใจใส่ในเฮ็ดไมโครแพลนให้มันเข้มแข็งทุกๆปีร่วมกับปัญหาในบ้านเนาะนี่อันที่1ที่เราจะเฮ็ดเนาะและอันที่2ก็ว่าเรื่องการเฮ็ดให้มีระบบเย็นที่รับประกันให้มีคุณภาพและก็สามารถเก็บรักษาปกปักรักษาวัคซีนเนาะให้มีคุณภาพในทุกขั้นเนาะอันนี้คือแผนงานที่เราจะปรับปรุงเนาะและสปอร์ตงบประมาณที่พวกเรามีระยะผ่านมาเนาะอันนี้ก็เป็นโครงเคสนึงที่พวกเราจะต้องเอาใจใส่เนาะระยะผ่านมาถึงว่างบประมาณเราบ่มีหลายแต่มันก็มีเพียงพอในระดับหนึ่งแต่พวกเรายังมีปัญหาเรื่องการติดตามการนำใช้อยู่ในขั้นเมืองขั้นสุขศาลาที่ยังมีความยุ่งยากอยู่เพื่อรับประกันให้งบประมาณเราได้ถูกนำใช้ให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเรื่องระบบรายงานต่างๆเนาะอันนี้ก็คิดว่าทางกระทรวงเพิ่นก็สิมีทิศแล้วว่าเรื่องmicro financing improvement ในอนาคตนั้นเนาะเรื่องที่4พวกเราจะใช้ก็ว่าเรื่องการเฮ็ดให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารคำว่าข้อมูลข่าวสารนี่ก็บ่ให้หลงกันว่าโอ้แม่น DHIS2 บ่อันนี้ก็แม่นเฮาสิปรับปรุงเนาะ DHIS2 แต่สำคัญที่สุดว่าเรื่องสื่อโฆษณาพวกเฮายังบ่ทันมีเพียงพอให้แก่ประชาชนเป็นต้นเดี๋ยวนี้ทางศูนย์ไม่ได้ของเราก็ได้กันกรองออกมาว่ามันควรจะมีสื่อเป็น15ภาษาแต่ว่าคนควรก็ว่าขอให้ได้11ภาษาซะก่อนที่เป็นภาษาเผ่าซึ่งพวกเรากำลังก็คือวันนี้3เดือนข้างหน้านี้จะให้มีสื่อครบ11ภาษาเพื่อให้สามารถประชาชนสามารถเข้าถึงเพราะว่าหลายท้องถิ่นก็บ่เข้าใจภาษาลาวทั่วไปปานใดอันนี้ก็เป็นอันสำคัญที่พวกเราจะต้องได้เฮ็ดแล้วเรื่องการสร้างบุคลากรเนาะทีนี้เฮาก็ได้ตกปรึกษาหารือกันว่าเฮ็ดจังได๋แม่จะมาฝากท้องเนาะในแม่มาฝากท้องนี้ก็เจ้าจะได้รับความรู้เรื่องการสักยาการพยาธิอันนี้คือความหวังเนาะถ้าฝากท้องได้หลายเท่าใดอัตราการสักยาก็ขึ้นเพราะว่าอย่างแม่ที่ได้รับความรู้ตอนมาฝากท้องเราจะสืบต่อเอาลูกของเรามารับการวัคซีนซึ่งก็เป็นข้อหวังอันนึงถ้าเรายกอัตราการฝากท้องและฝากท้องที่มีคุณภาพนั้นแม่คนนั้นก็จะสืบต่อลูกก็จะได้รับวัคซีนรวมทั้งโภชนาการต่างๆ
รวมทั้งการพัฒนาการเด็กรวมทั้งการIMCI หรือว่า CIMCI ทั้งหมดเนาะอันนี้ก็แม่นเวลานี้พวกเราได้คิดจังซี่เนาะเฉพาะงบประมาณนั้นแน่นอนเนาะระยะผ่านมาพวกเราก็ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานสากลแต่ในทางเดียวกันนั้นในเวลานี้เนาะรัฐบาลก็ได้เพิ่มงบประมาณขึ้นให้เวียกงานแม่เด็กและสักอย่างกับพญาหลายขึ้นแต่ก็ค่อยหลายขึ้นเนาะก็แน่นอนกับบ่ทันเพียงพอsupport transition นั้นทางรัฐบาลก็ได้ร่วมงานกับทีมงานจากกาวีเพื่อก็ได้มาช่วยเอาเฮ็ด transition plan นะก็คิดว่ามอนี้ก็สิสำเร็จทาง transition plan นั้นเพื่อเฮ็ดให้ประเทศเรามีความพร้อมหลังจากที่พาร์ทเนอร์เพิ่นคอยลดลงหันรัฐบาลก็ต้องได้เพิ่มงบประมาณขึ้นขอแจ้งให้ประธานว่าปีนี้พวกเราก็ได้เงินงบประมาณซื้อวัคซีนจากรัฐบาลก็ประมาณ$1.8 แสนนะและงบประมาณจัดตั้งปฏิบัติและว่าเงินโอเปเคลื่อนไหวพวกเราก็ได้$2 ล้านจากรัฐบาลก็ได้ส่งไปหมดให้ทางแขวงมาแล้วนะนี่ก็ขอแจ้งให้ทางเพื่อนร่วมงานสากลรับทราบตื่นจะขอเข้าใจวิดล้อง sorry Thank you very much. I'd now like to invite Dr. Baram to share a bit of from the TB program perspective. What are the challenges and opportunities? Something that you could also wanted to share with other programs as well. เจ้าขอบใจเนาะเป็นคำถามที่ดีเนาะแต่ว่ายิงใส่บทเรียนที่ข้าพเจ้าได้เห็นจาก 2-3 มื้อผ่านมานี่ก็ถือว่าดีเนาะแต่ข้าพเจ้าจะสรุปหน่อยนึงก่อนว่าทั้งเวียงงานการควบคุมวัณโรคของพวกเขานี่ก็มียุทธศาสตร์เนาะยุทธศาสตร์ทางยาวก็คือว่า2030พวกเขาสิหยุดทีบีให้มันได้เนาะแต่ว่าก่อนสิฮอดพุ่นเฮายังมีแผนระยะสั้นก็คือว่าแผน2017หา2020ของพวกเขานี้เนาะพวกเขาจะได้นำใช้เงินจากกองทุนโลกนั้นในการสนับสนุนของพวกเขาเนาะก็ถือว่าดีสมควรเนาะพวกเขาได้ปฏิบัติตามตัวเลขเป้าหมายที่พวกเขาได้ตั้งไว้เนาะถึงว่าปัจจุบันนี้ถ้าว่าเขาเทียบใส่ตัวเลขจาก2017กับ2018ถึงว่าเขาจะสรุปได้ตัวเลข3ไตรมาสแต่ว่าพวกเขาก็มีความสำเร็จได้สูงเนาะบางอันตัวเลขก็เกินคาดหมายที่ว่าเขาได้ตั้งไว้ถึงยังใดก็อย่าเนาะพวกเขาก็ยังมีความยุ่งยากเนาะหลายอันโดยเฉพาะเป็นการนำส่งตัวอย่างการนำส่งตัวอย่างนี่เพราะว่าตัวเลขที่เขาได้ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่มันจะได้จากตัวเลขการซอกค้นกับที่เนาะโดยเฉพาะเป็น ACF เนาะแต่ว่าตัวเลขจากการนำส่งตัวอย่างมันพวกเขาได้น้อยซึ่งมันเกิดปัญหาอยู่ว่าทั้งสุขศาลาบริส่งตัวอย่างทั้งเมืองเต็มที่ดังนั้นจะเฮ็ดให้ตัวเลขดังกล่าวตกลงสิเฮ็ดให้พวกเขามีความท้าทายและต้องได้ซอกวิธีตื่นเนาะในการแก้ไขดังกล่าวคิดว่าทั้งกองทุนโลกก็สิได้ซอยทั้งพวกเขาเบิ่งคืนในกรณีดังกล่าวเนาะนอกจากนั้นแล้วพวกเขาก็ยังมีความต้องการหลายอย่างโดยเฉพาะแม่นเครื่องจีนเอ็กซ์เพิร์ตของพวกเขาเนาะแม่นอยู่ว่าพวกเขามีน้อยบางหันพวกเขามีแต่16เครื่องแต่ว่าเขาก็ดีใจแล้วเนาะคิดว่าท้ายปีนี้เนี่ยท้ายเดือนนี้เนาะเครื่องของพวกเขาจะมาครบเนาะ20เครื่องก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าพวกเขาได้ดีเนาะสามารถนำเครื่องจีนเอ็กซ์เพิร์ตเข้ามาได้เนาะแต่ว่าพวกเขาก็ยังต้องการตัวอย่างมาจากพื้นฐานเนาะซึ่งมีความสำคัญคือดังอีว่ามาเนาะมันมีความท้าทายหลายเนาะสำหรับด้านทุนแท้นี่เนาะกับพวกเขาว่าขอขอบใจทั้งกองทุนโลกที่ว่ายังให้โอกาสทั้งพวกข้าพเจ้าเต็มที่เนาะก็ถือว่ายังบ่ทันได้มีปัญหาเนาะจากนี้หา2020พวกข้าพเจ้ายังมีเงินปฏิบัติกิจกรรมอยู่แต่ว่านอกจากนั้นพวกข้าพเจ้ายังกะเกียมเขาเอื้นว่ากะเกียมแผนการเพื่อเขาเอื้นว่ารับรองหลังจากโครงการกองทุนโลกจะเริ่มลดน้อยถอยลงนี้พวกข้าพเจ้าก็ต้องว่าแผนอันใดแท้พวกเขาจะเฮ็ดตื่นเนาะตัวใดที่ว่าพวกเขาจะได้จัดบริษัทขอเป็นโกไฟแนนซ์จากรัฐบาลเพราะว่าในปีผ่านมาเขาก็ได้เงินทุนจากโกไฟแนนซ์จากรัฐบาลก็หลายสมควรนะก็ขอขอบใจนำรัฐบาลเพิ่นได้ให้โอกาสเนาะและปีนี้ก็คิดว่าคือสิได้ตามเป้าหมายเนาะพวกเขาได้ปฏิบัติอย่างเต็มที่ตัวเลขเขาก็
ได้สมบูรณ์แบบเนาะแล้วก็ขอขอบใจทั้งหลายด้านเนาะขอบใจ Thank you. So now, thank you so much, all the speakers from the government side. Now I'd like to turn to our development partners, starting from our colleague, WHO. WHO has been working very closely on the ground in supporting the transition for immunization program. And I'd like to hear from Roland to see what are the specific areas of support that WHO has been and will provide in terms of to prepare for the governments to manage this transition, to ensure that the sustainable response for immunization, but also other programs that WHO support in the country. So maybe say some few words. Thank you. Thanks, Emmy. Thanks very much. WHO has been working very closely with the government across a number of technical areas and more broadly towards the achievement of UHC, universal health coverage. And of course, maybe I should begin by just stating that when we think about universal health coverage, we want to be thinking comprehensively. We want to think about prevention and curative and palliative care and so forth. So there's quite a lot to consider and quite a lot to plan for. And I wanted to maybe introduce a few ideas. The World Bank, our friends from the World Bank have been talking a lot about knobs, but I also wanted to introduce some levers that we have, some tools that we have. The first one that I wanted to mention is around financial planning. So there's quite a lot that's been going on related to transition and helping us understand the financial future of these programs. For example, in the coming period, there's going to be a health financing strategy developed for 2021 to 2025. And specifically for immunization, we've recently completed a strategic financial planning, which is called a comprehensive multi-year plan, which will help us to understand what are the future financial needs of the immunization program. Dr. Anand mentioned the growth in the vaccine procurement. So in 2017, approximately $1 million was contributed by the government. And now here in 2018 and 2019, we're looking at closer to $2 million. By 2022, it could be over $3 million. So we need to plan very carefully for how the government is going to move from greater reliance on donor contributions to more domestic financing of the health programs. I think also related to immunization, we have a tremendous opportunity. Immunization is one of those services that reaches 85% of children. And it's not just 85% of children one time. In the first year of life, you can reach a child up to 4 or 5 times. So we have really a tremendous opportunity, not just to reach that child, but to reach their family, to reach their community. So that's another lever that I would put forth for us to consider. And it's much bigger than just immunization. The other lever that I wanted to mention, and I want to give a lot of credit to the NIP and to the Ministry of Health, is the regulation. We heard about regulation and enforcement of regulation this morning. Well, the NIP has recently had an immunization law approved by the National Assembly, which is a tremendous foundation for implementing the program going into the future, and assures not just the sustainability of the program, but the ability of the program to work across sectors. So I think as we look ahead to the future of health, we need to be thinking about how does health interface with education, how does health interface with home affairs, we talked about that earlier, as related to the quota and human resources, how does health interface with foreign affairs, and so forth. And then the last lever that I wanted to mention is about evidence, because of course as we make investments in health, we need to understand what is the evidence that those interventions are effective. And I just wanted to share 2 very quick immunization-related examples. The first has to do with the pneumococcal conjugate vaccine, which was introduced about 5 years ago. Dr. Anand and his team have been working with an academic institution to understand what is the impact of that vaccine. And we've already seen that the children who have been vaccinated have been protected from that disease. But furthermore, we've seen children who are too young to even be vaccinated. They're also being protected because of herd immunity. The other example that I wanted to make relates to a vaccine that will be introduced either next year or the following year. It's the rotavirus vaccine, which protects against diarrhea.
we have made several investments to understand what is the burden of rotavirus diarrhea. And that will allow us, once the vaccine is introduced, to understand what has been the impact of that vaccine's introduction and whether or not we're seeing a good return on that investment, and make decisions based on that evidence. And I think that's really important as we think about the transition and needing to mobilize additional domestic resources for these programs. We need to be building that body of evidence to make sure we have the case for additional investment. Thank you, Emmy. Great, excellent. Thank you so much. So now I'd like to turn to Santiago from Gavi. And Santiago, you have seen a lot of countries transition from the Gavi support. And so from what you have seen, what are the biggest challenges you have seen so far in the other Gavi countries that are transition? And what are some of the key lessons perhaps that Lao could learn, or what are the challenges that Lao could potentially facing in moving ahead with this transition process? Thank you very much, Amy. Yes, in Gavi we have at the moment 25 countries that are in the same stage of transition from Gavi support, actually out of which 16 have already finished the transition. When we think about transition from donor support, of course the first thing we think about is the financing, given that we are financial donors. And the interesting thing of what we are seeing is that the financing element, at least in the context of Gavi, which is an immunization, is not the main challenge of these countries in transition. Actually, what we are seeing are other type of challenges as the critical bottlenecks. And some of the things that what I have been here, that you are facing here in Lao, and let me explain a little bit. And one of the reasons why I think we are seeing that financing is not the main challenge is because at the end of the day, on the financing side, in the context of immunization, is mainly about political will and commitment, and of course you need a fiscal space. You have discussed it during the first day, the fiscal space, and clearly here in Laos, the political will and commitment is there. So financing is not the main bottleneck. What we're seeing in other countries, which perhaps reflects also here, is in terms of the performance, yes, some challenges. How do you reach that hard to reach, that child that is not being reached at the moment? In the case of Lao, you have 85%, so how do you reach that last 15%? That is something that is a challenge because you don't want just to reach them, you want to reach them in a sustainable manner. So of course, Gavi could support the government, give additional funding just to get and reach that child. But how do we do it in a sustainable manner? And that's when you need to start thinking about integration and some other aspects in terms of your service delivery, and to look at some of the areas and issues that are knobs that you have been discussing so far in this week. Also, not just from the supply side, but from also the demand side. What are some of those demand issues that might be the bottleneck, why that 15% is not being reached? So it really requires a more comprehensive view and definitely more comprehensive solution. The other challenge that we're seeing in countries transitioning is what more on the programmatic or institutional side. And here what we're seeing are different type of elements. One is on the specific program, the EPI program. How is the management capacity of that EPI program to continue to not just deliver today's program, but actually we have seen a great evolution, and not just in immunization, in the health sector, of what it is today, for example, immunization vis-a-vis what it was 15 years ago or 10 years ago, in terms of new vaccines being introduced, in terms of new way to reach children, new technologies being implemented. So in that context, what are the functions that is required for this EPI program to be able to continue to not just deliver, but to adapt to challenges in terms of numbers, in terms of capacities, etc. So this is one of the things that we're seeing. Second, the other issue, of course, is supply chain, and Dr. Anand talked about it, given that it's so important for immunization. How do we have an efficient and effective supply chain that is able to not just deliver that vaccine to the point where it's needed, but to do it in an efficient manner? We have a lot of technologies now that allow us to really
leapfrog in terms of the evolution of the supply chain and how can we take advantage of that. The third element, it was mentioned, the regulatory. I think Laura mentioned the regulatory, and it's fantastic, and I congratulate Lao for having passed that immunization law that set the framework. And it's also very important to think about it from the regulatory agency of the program. This is linked to the procurement side. Those capacities that are going to be required from a regulatory to bring, as Mickey was showing today, that function of the government of quality control. I think that will be very, very important. And perhaps just to leave time for questions. So let me finish with two things to think about when we talk about transition. One is we tend to look at it from a negative, well, this is a problem. But also every problem is an opportunity. So the question is, how do we take advantage of these transitions to look at from an opportunity to address the challenges? I think this is very, very important. And therefore, what is required is to prepare and plan. There will be areas that it's very important that each program needs to look individually from the program. But as we are seeing and discussing, many of the things are the sector-wide. So it's fantastic that you are ready, and I think Lao is ahead of many other countries that are actually in the Gavi transition in terms of this, having this forum to discuss these issues and how you're going to look at it and tackle it together. Because it's not just about today's challenges, also you need to think about the future. We talk about the hard to reach, now it's in the rural areas. Your urbanization is at 5%. We know that then the hard to reach will be in the urban area. So how do we reach those? Vaccine hesitancy. This is something that will raise at some point, how you will be prepared, and of course other vaccines. And the final comment is that transition also is not just a stage or something that you're going to, is today. Transition is a natural evolution, so it's a constant stage. You will continue to transition in many different stages and today you are transitioning Gavi, tomorrow you will transition Global Fund, you're transitioning, moving into national health insurance, social health insurance. So transition is a constant stage, so it's that evolution to address challenges in a more sustainable and efficient manner. And that's a little bit what you have to think about when you look at this. And as I said, I think you are a little bit ahead of the game compared to many other countries already by having this forum that you see, you're discussing during this week all the issues that we have seen in other countries, and this was not organized. I'm not being paid by the bank to say that. So you are really seeing it, and you are already talking together. Excellent. Thank you so much, Santiago. So now I'd like to turn to Michael from the Global Fund. And as we heard, the Lao has already sort of went through some sort of transition thinking ahead. And then HIV/TB program is also started thinking of how to sustain some of that key programs, key interventions that currently largely supported by the Global Funds. From the Global Fund perspective, what specific support that you could provide to help the governments to manage this process better? You're saying that you're not transitioning immediately, but yet that we would like the government to be ready when the time comes, so that government has a fully in charge in terms of every potential, the blockage or potential bumps that government might have to go through during this period. And then also I have one particular question to you, Michael. Given that Global Funds and Gavi has been, we're starting to see a lot of joining its effort. And just coming into this in country 2 years ago, I was in country receiving a mission from different partners and all that. And we started to discuss about these transitions and sustainability discussions. In one meeting, I had to rush into another meeting. We were talking about the exact same issue. So then there was an increasing discussion. Can we actually think about this whole transition process together, not just by particular program, particular donor funding thinking? And then I think that was really help us to start bringing different sort of program together instead. And particularly now, Global Funds and Gavi actually stays in the same building. And I'm sure this has also
prompted some way to support that, this whole better collaborations and putting this effort together. So I'd like Michael to say a few words on the Global Fund support, but also in a way how Lao could benefit from the more closer collaborations with Global Funds and Gavi and also other development partners that currently providing support to the country. So thank you very much. So just to reiterate a point about transition and the Global Fund. So I think we had this discussion before where Ajay Tandon talked about the growth rate in Lao. So what I think I want to emphasize again is that you're still a lower middle income country, and you won't be an upper middle income country for at least another 10 years. And so there's a good 10 years to think about this and prepare for this transition. So it's not as if the Global Fund is going to exit after 3 years. It's a much longer process. And so I just want to emphasize that there's no immediate transition from the Global Fund. So the reason that we started talking about this is because many of the issues around sustainability sometimes take a long time to resolve, and that we shouldn't wait till the last minute to try to fix problems at the end, but we should start thinking about what those problems might be. The second point I would make about sustainability, particularly for infectious diseases like AIDS, TB, and malaria, is that ultimately you could have sustainability by eliminating the diseases. So one of the interesting things about infectious diseases is to try to actually have a big effect now when you have donor funding to bring down the burden to a much lower level, so that will make the program much more sustainable. So if you could cut your TB rate, by more than half, then 5 years from now you'll have to spend a lot less on TB. So trying to take advantage of the funding that's available now to make significant progress in infectious diseases is one of the ways to achieve sustainability. And obviously, the most extreme case would be to actually eliminate the disease, and then the system would be much more sustainable. And obviously, that's a long way to go in Laos, but there are countries in the region that are very close or have eliminated, for example, malaria. And it is the global goal to eliminate tuberculosis and AIDS. The third point is around what we see as critical challenges around transition and sustainability for the Global Fund programs. And similar to what Santiago was saying, the issue is more than just a financial issue. So it is important to understand what it is that the Global Fund grants are currently paying for. And often one of those things is commodities, but you need to think about how the specific things that are currently funded by the Global Fund can be replaced. But more importantly, are some of the more programmatic challenges. And some of the programmatic challenges that have come up in other countries specifically have to do with procurement and supply chain. So often you will be procuring through the Global Fund, through our pooled procurement mechanism. And what we need to start thinking about in the future is where you're going to get those commodities in the future and how you want to think about purchasing health commodities. I mean, should it be part of your essential procurement from, say, your health insurance fund? But to start thinking about how you're going to do that procurement. And we have a lot of potential mechanisms, but you need to make sure that those would be possible. An example I would give for tuberculosis is that there is a global drug facility for tuberculosis drugs. So hypothetically, when transition occurs, you could continue to buy from the GDF using your own money. Or you could decide otherwise, but you need to start thinking about that sooner rather than later, not to wait till the end. And obviously there are very specific issues, like for ARVs in HIV/AIDS, but in more complex issues, for example, for tuberculosis, is where you might get the cartridges from the gene expert. So that's something that we can work with you on, and that's something I think that Gabby has already illustrated. A second thing is around that we just had a lecture about was public financial management. So ultimately, the money needs to come from your own systems, and so we need to start thinking about how you can use your own systems
to achieve the results that you're currently achieving with donor funding. And we've heard a lot about that in relation to immunization, about the per diems paid to community health workers. So I think the area that often comes up with Global Fund is paying for CSOs, community organizations. So those are often paid for by the Global Fund, but ultimately they need to be paid for by the government. And so your public financial management system has to be able to contract with what we would say non-state actors, to outside of the actually, your direct parts of the health system, and be able to contract with community organizations. And there are complex issues around contracting with community organizations in terms of accrediting those organizations, making sure that they have working capital. We call this area social contracting, and this is an area that we've been doing a lot of work on, and that I think that we would need to think about, particularly as raised by a colleague, that the issues around stigma for HIV/AIDS often mean that, and we've discussed this during the course, that you may want to use community organizations instead of just using the core health system. I think that, going back to what Emmy asked, that if you think about many of the issues that I raised, they're broader systems issues. I think much of the discussion here has been about human resources and the lack of human resources and the difficulty with the quota, or about public financial management systems, about supply chain. So these are bigger structural issues that we all need to work together to resolve. And that's something that's beyond just a single health program like AIDS, tuberculosis, malaria, or immunization. And it's good that we're all in the room together with all the different partners, because we have the World Bank, we have WHO, we have Gavi, the Global Fund, and we do need to all work together with you to try to resolve some of these big structural issues. And I think one of the things that we've been thinking about is how we could work much more closely with our development partners, and particularly with the World Bank. And one of the things, just to start the process, is that we have something that we often do, which is a transition assessment, a transition readiness assessment. And sometimes we do it ourselves, but in this particular case, we're going to do it together with the World Bank. So we're going to use the World Bank to actually help do the assessment. And what we're thinking about in the future is maybe Global Fund money could actually go through the World Bank project to address some of these structural issues. So I think this is an opportunity for us in Lao to all work together to address some of these structural challenges that could be resolved so that we could have a successful transition out of Global Fund funding. Excellent. Thank you very much, Michael, and thanks for the panelists. I'd now like to open floor. Any comments, questions from the floor from what we have heard from the panelists? Any questions, comments? Oh, yes. Thank you. I just had a question for Michael, and thank you for giving us all of the examples of the social contracting and dealing with issues with stigma and discrimination. And the point you made about, often the service delivery provider, it may be optimal to have NGOs delivering services to, say, key populations. Can you tell us about some experiences of donors providing long tails of support and where that might be happening now, or might be maybe what you're thinking of in the future? So by long tails of support, I mean after a transition, a donor could continue providing, say, advocacy or specific targeted support to the country. Thank you. So first of all, in terms of the Global Fund, I mean, there's two sources of funding. So one is the direct country allocation that goes to Lao, but we do have regional grants. You're part of one regional grant in this Mekong region for malaria, but we also have regional grants for HIV/AIDS. And I think that part of it is to resolve some of the issues that were just raised, which is to try to create some type of regional
advocacy around some of these issues that could continue to provide support to countries even after they transition. So that's one possibility for us. And another possibility is to work through our development partners like the World Bank. So we could potentially join into a World Bank loan and transfer our funding into that, and then that would lead to a longer process. That might be 5 years, even after. But it is important to point out, similar to Gabby, that even after you pass the eligibility for the Global Fund, you're still eligible for a transition grant at the end. And so I think that there is plenty of space to try to resolve these issues earlier, and then hopefully, as you say, on some of the more complex issues like advocacy and stigma, there will continue to be support even after the Lao is no longer eligible for Global Fund support. Thank you, Michael. Any comments, questions? I think we heard a lot of issues with PFM. A lot of the issue can be HR. It's not just the issues at the program level. So we also have a great participation from the departments and planning and finance and personnel. So it will be great to hear from Dr. Sabat. อันนี้ก็อยากแลกเปลี่ยนบทเรียนโดยเฉพาะมันองค์การกาวีเนาะกองทุนโลกนี่เว้าเรื่องกันระยะข้ามผ่านหรือว่าการลดการสูญเหลือเพิ่นก็มีระยะเวลาขยายออกไปอีกเนาะธรรมดาแม้ว่าปี2020เพิ่นจะพิจารณาว่าและมิชชั่นสุดแล้วนี่ก็สิย้อนสภาพเศรษฐกิจอยู่สปป.ลาวนี่ยังมีปัญหาเนาะอันหลักๆก็โดยเฉพาะแม่นเว้าเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติอยู่แข้งภาคใต้หั่นเนาะแล้วความเป็นจริงหั่นตามเฮาติดตามการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลเขาในแขนงสาธารณสุขนี้โดยเฉพาะแม่นเงินซื้อวัคซีนหั่นเนาะอยู่ในภาค63เนาะตามสารบัญบัญชีรายจ่ายงบประมาณพวกเฮาปี2017พวกเฮาก็ได้132ตื้อกีบเนาะแล้วปี2018พวกเฮาก็ได้132ตื้อกีบแสดงว่าอัตราการเพิ่มขึ้นบ่ได้เพิ่มขึ้นจักหน่อยเนาะทั้งที่ว่าการช่วยเหลือลดลงขั้นสั้นพวกเฮาบริหารได้เนาะก็ฮู้ว่าวัคซีนนี่เนาะเป็นบุริมสิทธิ์เป็นเวียกบุริมสิทธิ์ขั้นสั้นพวกเฮาก็จำเป็นต้องได้ตัดกิจกรรมอื่นออกไปเนาะธนาคารบัดนี้เฮ็ดให้ว่าเวียกอยู่ในแขนงสาธารณสุขได้รับการพัฒนาดีขึ้นบางทีอาจสิดีบางแขนงการแต่บางแขนงการอาจสิแม่นถดถอยลงอันนี้ครับเจ้าก็เป็นห่วงอยู่คันว่ากาวีจะอิงใส่ตัวอินดิเคเตอร์ว่า GNI หันเป็นหลักนี่นะก็อยากให้เบิ่งคืนเนาะแต่ว่า GNI เป็นหลักแต่ว่าความเป็นจริงแล้วการเก็บรายรับเนาะจากภาษีหรือว่าการเพิ่มแรงทุนเนาะของรัฐบาลเขาในเพื่อมาเป็นรายจ่ายของรัฐมันบ่ได้เพิ่มเท่าใดเนาะและปีนี้นายกก็ได้เว้าแล้วรัฐบาลจะบ่ได้มีนโยบายกู้ยืมจากต่างประเทศเนาะคันว่ากู้ยืมนี่ก็หลายประเทศก็สิพิจารณาเนาะเพราะว่าหนี้สินสาธารณะมันเกินกว่า 60% ของ GDP โดยหลักการร่วมแล้วคันให้ยืมพวกเฮาก็อยู่ในคันเว้าความภาษาทางด้านการเงินก็ว่าอยู่ในคันล่มละลายเนาะจะใส่หนี้คืนบ่ได้แล้วพร้อมเดียวกันนั้นแรงทรัพยากรธรรมชาติเป็นต้นแม่นไม้บ่แฮก็ลดลงอันนี้ก็พวกเฮาก็นักใจเนาะก็อยากเสนอว่าคู่ร่วมพัฒนาอยากให้เห็นใจแท้เนาะก็อยากเรียกร้องแล้วว่าเป็นไปได้บ่ขยายระยะเวลาในการว่าตัดหอนทุนช่วยเหลือหั่นจาก 100% สิให้เหลืออยู่บ่สัก 70-80% นี่นะเพื่อค้ำจุนให้รัฐบาลว่าผ่านระยะอันหายแห้งนี้ไปได้เนาะโดยเฉพาะทางด้านการเงินที่จะมาก่อสร้างพื้นฐานโครงสร้างจากภัยธรรมชาตินี่แม่นมหาศาลเนาะActually, our model, it has a gradually reduction of our subsidy. It's not that from one year to another, Gavi stopped financing the vaccine. Slowly, we reduce the vaccine. Of course, and when you look at overall, how much is the vaccine expenditure
vis-a-vis the overall expenditures is not a significant share. Of course, there are challenges increasing, but it's not a significant share. And given that immunization is one of the most cost-effective interventions that can be done and delivered, the return on investment is one of the largest that you could have. It's really a question on priority setting and how do we allocate. However, one of the things that we need to all work together is how do we help increasing the overall allocation for health? Because this is not about let's fund immunization, but we take it from malaria or HIV or vice versa. So, and this is, I think, the critical issue, and this is where now more and more why we are working together with the Global Fund and the World Bank. We have always worked together with our partners, WHO and UNICEF, but we want to look at it more from a sector perspective, because what we need to help you is to increase that overall budget for health, and not just for immunization or TB or malaria. Because while it is challenging the increase in financing, I believe that one of the greatest challenges that you have is how do you, particularly for that service delivery, how do you have enough resources to reach every person? The demand from your population will continue to increase in terms of services that they will be expecting as you move into middle income. So they will want more services to be provided from the health sector. So therefore, we need to have these broader discussions in terms of the health sector. So this is important. And to finish, we also are, in our model, it's not just a complete disengagement, but we see that as an evolution of our support. While we will finish our subsidy in terms of vaccines financing, we continue to give access to pricing, which is very, very important, and that's why, as Michael mentioned also for HIV, is how do we help to ensure that your systems allow you to have access to this preferential pricing is important. And then we are looking in Gavi, how do we help you with the advocacy, how we will continue that engagement in terms of helping you just increase the resources for health and continue to collaborate with the Global Fund and the World Bank and WHO and UNICEF and our partners in this dialogue. But can I just say, I think you raise a very, very important point, and it's an issue that we've had some discussions and haven't made that much progress. But going back to Ajay's presentation, the eligibility criteria for both Gavi and the Global Fund is based on the gross national income of a country rather than, as you say, government revenues. So the GNI, although a proxy for that, is a very imperfect proxy. And so, unfortunately, I mean, we've had a lot of discussions internationally about moving away from this metric of gross national income as the eligibility criteria, but the difficulty is what to replace it with, to be honest. It's not obvious what the solution is. So these issues around countries, GNI rising, it's particularly true in countries that are very resource dependent, like getting a lot of money from oil. And the money's not necessarily coming to the government. And so that the GNI is not necessarily a good proxy of what the government has. And I don't think that we have a good answer for you. But I think it's an important problem that we need to try to figure out how to resolve. I think Ajay wants to say more about that. No, not a lot more. Just to make one point, that I think we do know a lot more about that, and it's actually not just GNI and not just revenue, but also the equation, right? So it's the health share that goes, and also I think the point that Dr. Supan was making, the debt payments. So I think those four factors do seem to be very important in terms of determining the ability of countries to be able to have a sustainable increase in public financing for health. And we know that by looking backwards. We've done analysis looking backwards over time
over the last 15 years systematically to see how have countries been able to increase public financing for health specifically. And it's a combination of these 3 or 4 factors that really seem to matter, and some sort of an index which takes not just the GNI per capita, but adjusting the GNI per capita for revenue generation, for prioritization, and for debt servicing can be a much more robust sort of a tracer indicator to set the transition criteria for. And also it helps remind us that, we tend to assume that because we're in Asia, that countries, this is all a linear process, and countries are going to transition smoothly. But if you look historically, even in the past 20 years or so, countries have gone back and forth. Indonesia dropped from being a lower middle income country to being a low income country for almost a decade in the late 1990s, and then went back to being a lower middle income country, and now hopefully in the next year or two will be an upper middle income country. So also to have some mechanism to be able to adjust the criteria for these sorts of reversals of fortune, if so to speak, that hopefully we don't have to face, but the global economy, especially given, I won't name countries, but presidents with letters starting with T, you never know what's going to happen to the global economy, and things may end up going south, even though we may not expect them to. Great, thank you, Ajay. Can I just make one more comment? In reflecting on what Lauren said about, so there are a lot of new technologies that are coming online, and that may potentially be very useful for Lao, and that a lot of this is about priority setting and how to make these kind of very difficult decisions. And what I would say is that if you look at sort of advanced industrial countries, they've developed a process of health technology assessment, like NICE International in the UK, to decide when to introduce new technologies. And I think that's something that all countries should start thinking about now, because you are facing a whole series of new technologies, partially from the donors, but more generally, trying to develop this process of health technology assessment. And one of your neighbors is very advanced in that, Thailand. And so I think it's a real opportunity to try to build those institutions earlier. And I think that really could also help you in this transition process, because as Lauren said, you need to start generating your own internal evidence about when these things work and how they should be used in your own country. And I think there's a real opportunity to work with the development partners to build that kind of institutional structure here in Laos. Great, excellent. I just wanted to say a few things before I close this sessions by thanking, let's not do close the session because we have some more questions. I think this might be interesting to everyone. Yes, Dr. Kapasa. ครับอยากมีคำเห็นหน่อยหนึ่งเนาะเกี่ยวกับเรื่องพนักงานถือว่าการหลายทานกับฮู้แล้วว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะเฮ็ดให้เวียกงานของเฮาบรรลุผลเนาะคันขาดพนักงานสาธารณสุขเพิ่นว่าก็สิบ่มีสุขภาพสิ่งท้าทายต่างๆบรรดาทานก็สิฮู้แล้วเนาะก็คันมาเบิ่งแล้วของเฮานี่บ่คิดเพียงแต่ด้านจำนวนที่เฮาขาดเนาะแล้วก็ปริมาณจำนวนแล้วก็ด้านคุณภาพก็ขาดเช่นเดียวกันมันแสดงออกอยู่บันไดคันเบิ่งสัดส่วนพนักงานต่อประชากรพันคนเบิ่งในรวมเบิ่งแบบง่ายๆนี่ก็เทียบใส่ในโครงเขตนี่เฮาก็ถือว่ายังต่ำเนาะถ้าเทียบใส่ว่าผู้ที่ให้การบริการโดยตรงต่อคนเจ็บอันนี้มันต่ำแต่แน่นอนข้อมูลตัวนี้ก็ยังจำกัดอยู่บนว่าเฮาบ่ทันได้เอาภาคส่วนเอกชนภาคส่วนทหารตำรวจยังที่เข้ามาเนาะแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามก็คือว่าเฮาเคยเฮ็ดปี2005แล้วก็เห็นว่าก็ยังต่ำอยู่ถ้าเอาพวกนี้เข้ามาใส่แล้วมาเบิ่งคันอิงใส่โครงสร้างของสถานที่บริการหรือว่าอิงใส่มาตรฐานที่มีกำหนดไว้ก็ถือว่ายังขาดทุกบอนบ่เพียงแต่อยู่ขันชนบทโดยเฉพาะในขันชนบทนะขันศูนย์กลางก็ขาดมาเบิ่งปัญหาคนเจ็บอย่างต่างๆก็อันนี้เป็นเรื่องปัญหาพนักงานฉะนั้นหันมาหอดปัจจุบันก็คือรายทานบอกกับสิหูนำกันปัญหาเรื่องงบประมาณของรัฐบาลก็ลดจำนวนอย่างต่างๆก็ลดฉะนั้นหันคิดว่าในอีก 4-5 ปีข้างหน้าจำนวนคือสิบ่เพิ่มขึ้นได้พนักงานของเฮาโกงกันข้ามอาจสิลดลงถือว่าปีนี้มาเบิ่งสัดส่วนต่อประชากรสัดส่วนในอย่างต่างๆก็ลดลงน้อยหนึ่งเนาะถ้าเทียบใส่ปีก่อนเนาะซึ่งว่าพวกเฮาเบิ่งก็ยังตัวเลขบ่ทันเป็นทางการแต่ถึงอย่างไรก็ตามฉะนั้นหันเฮาเสร็จจังไดบัดนี้เนาะ
ก็ได้เมื่อคืออยู่ในยุทธศาสตร์พัฒนาพนักงานของเฮาก็มี4-5จุดเนาะที่เฮาจะต้องได้เล็งใส่อันที่1บ่เรื่องการคุ้มครองบริหารเรื่องพนักงานนักเสียจังไดสร้างความเข้มแข็งให้แต่ขันเมืองขันแขวงหั่นเพราะว่าในที่ผ่านมาก็ไปถามเมืองถามแขวงว่าเฮ็ดจังไดเรื่องพนักงานมีแต่ว่าบ่พอต่อคนมาให้ยังบ่ทันได้คิดหาทางอื่นเถื่อตัวนี้แม่นของเฮาจะต้องได้เฮ็ดหาบนอิงว่าเฮาสิอิงใส่หยังเพื่อสิบรรจุพนักงานอิงใส่กันกับวิธีที่ดีที่สุดนะพวกเฮาจะเฮ็ดนี่แม่นอันที่1แม่นพวกเฮาจะอิงใส่การนำใส่สถานที่บริการว่าหน่วยการบริการในสถานที่บริการนั้นซึ่งถามว่าเบิ่งในตัวนี้แล้วเนาะก็ได้ปรึกษากับกรมปิ่นปัวแล้วว่ามันจะต้องโดยเฉพาะอยู่ในขันสุขศาลาเนี่ยเฮามีพันกว่าแห่งอันที่1ใน 18% ของพันกว่าแห่งนี่ยังมีพนักงานในที่นี้ว่าบ่ทันได้นับสัญญาจ้างอาสาสมัครเนาะบ่ถึง3คนมีแต่1คนบางวัน2คนฉะนั้นตัวนี้คันเห็นตัวนี้แล้วก็เฮ็ดให้เห็นได้ว่ามันสิกระทบตรงเรื่องปัญหาเรื่องการซักยาการพยาธิเรื่องหยังต่างๆเนาะฉะนั้นหั่นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม้เฮาจะต้องได้เฮ็ดไม้ก็ว่าอย่างน้อยต้องให้มี3คนซะเนาะในบ่อนบ่มีหรือบ่อนที่ว่าบ่จำเป็นเนาะมีการบริการตำหลายย้อนว่าเขาอยู่ไกลเมืองบ่ไกลแขวงหยังต่างๆอาจสิพิจารณาโฮมเข้ากันบ่แม่นยุบเนาะโฮมเข้ากันกับบ่อื่นตัวนี้ก็เป็นแนวความคิดหนึ่งที่ว่าจะต้องเฮ็ดถือว่าอยู่ในระดับเป็นอันใหญ่ระดับคันสิเว้าตามบทเรียนในมื้อนี้ก็แม่นเรื่องมักโรเนาะที่ว่าจะต้องได้เฮ็ดว่าเฮาสิจัดสรรกันแนวใดเนาะอันนี้เป็นอันนึงทิศทางของเฮาจะเฮ็ดแล้วก็ต้องได้กำหนดหน้าที่หน้าเวียกละเอียดว่าเสียแนวใดในจำนวนพนักงานที่เฮามีอยู่ก็แน่นอนเรื่องความบ่สมส่วนกันทั้งเรื่องวิชาเฉพาะต่างๆก็ยังมีหลายอยู่บางบ่อนก็อาจสิบ่มีแพทย์เป็นปัวมีแต่พยาบาลจังซี่เฮาสิจังไดเนาะตัวนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่าจะต้องได้เบิ่งเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยประมาณ40ปลายเปอร์เซ็นต์42-43%น่ะที่มีแพทย์เป็นปัวเนาะของสุขศาลานะซึ่งว่าถ้าเฮามี2ประเภทพนักงานแพทย์เป็นปัวกับพดุงคันเฮาจะเห็นได้ว่าการบริการอยู่ในสุขศาลานั้นๆจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นหรือว่ามีอัตราการสมใส่หลายขึ้นซึ่งว่าตัวนี้ก็เป็นตัวชี้วัดอันนึงที่ว่าพวกเฮาจะต้องได้เฮ็ดบ่หมายความว่าเฮาจะเอาโควตาใหม่อาจสิบรรจุซับซ้อนอันนี้ขึ้นใหม่ซึ่งข้อมูลข่าวสารซุมนี้เฮาต้องแจ้งให้แข้งให้เมืองหูแล้วก็พร้อมกันบางตัวสีวัดเพื่อแก้ไขปัญหานำกันเนาะอันหนึ่งเพื่อเฮ็ดแนวใดเพื่อให้การบริการมันดีขึ้นก็แน่นอนบางถามมันยังขาดก็ต้องได้เบิ่งการอบรมการยกระดับอีหยังต่างๆเนาะอันนั้นเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขเรื่องพนักงานว่าเสียแนวใดเนาะบัดนี้อยู่ในขั้นในเงื่อนไขอื่นเนาะที่ว่าเขาจะต้องหาทางอื่นอีกว่าในการบรรจุซับซ้อนพนักงานบ่เพียงแต่อิงใส่โควตาของรัฐบาลเนาะก็ได้คือได้ปรึกษากันแล้วก็มาเขาจะต้องมีนิติกรรมอันใดหนึ่งมาห้องหับว่าเขาสิหับบรรจุซับซ้อนพนักงานตามสัญญาแนวใดโดยนำใส่เงินวิชาการหรือว่าของหมอที่ว่าเพิ่นหาสามารถเก็บมาได้ซึ่งว่าทุกมื้อนี้เพิ่นก็มีแล้วเนาะเพิ่นจ้างพนักงานตามสัญญาอาสาสมัครแต่เฮายังบ่ทันมีนิติกรรมอย่างชัดเจนว่าควรจะเห็นแนวใดจะมีอัตราอย่างต่างๆแนวใดจะควรส่งเสริมกันแนวใดเพื่อให้มันมีความมั่นคงยืนยงเนาะตัวนี้ก็คือว่าทั้งพวกเฮานี่ทั้งของเขตทรัพยากรมนุษย์นี่ก็ว่าสิมีระเบียบการหนึ่งออกมาเพื่อกำหนดก็ติดพันกับตัวหันห้องหมอไปกลุ่มตนเองหรือว่าออโตโนมีหั่นเนาะก็สิก็แน่นอนในจุดนี้เนาะพวกเฮาก็ยังต้องการความช่วยเหลือทางด้านวิชาการหรือด้านงบประมาณจากบรรดาครูร่วมพัฒนาต่างๆมาเพิ่มมาซอยเพราะว่าเฮาก็มันก็เป็นอันนึงที่ว่าจะต้องได้ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเนาะก็ถือว่าเฮาก็ปัญหาพนักงานก็คือชัดเจนแล้วรัฐบาลนี่ให้เฮานี่ก็ถือว่าสิบ่สามารถเพิ่มขึ้นได้เนาะอยากมีกระเพนเพิ่มซะนะ Thank you very much for the excellent comment. In fact, what I wanted to say was already very well said by the Dr. Kampasan. I guess the idea is, yes, we need to think of what we can do, the money we have, the value for money. We talk about there's a large potential inefficiency we can deal with. And the day one of our courses also talk about there's a number of potential sources of inefficiency, which you all identify. There's a wastage in vaccine.
there's a number of areas before we actually needing more money. We need to look at how we are spending the money we have. Are we really getting the money is reaching to the people, to the facility, to the service that we need to deliver? And I think those are the areas, but without really sacrificing the equity dimensions, we all know that the equity is the biggest concern. Disparity is continue to be an issue despite the very success in terms of achieving some of the key indicators, but when we look at the disaggregate level, it's not there yet. So I guess this conversation needs to continue. I think this is a great start of having all different departments, not just in the program level, discussing about what are the issues and challenges, but indeed, the issues actually stays way beyond the program. So involving human resources, involving health personnel, involving Department of Finance, involving even National Health Insurance, thinking through what would be the sustainable response of all the achievement that was brought by the different programs through the development partners, but yet thinking ahead, what are the new challenges government has to be prepared for, and to building that system that are responsive to the future needs. So again, thank you very much. I'd like to thank all the panelists and then participation from the floors. Thank you so much. Oh, thanks so much for that session. I thought there was lots of really interesting examples shared. We're going to do a little energizer, so I'm going to call on my Lao colleagues to come and just get your blood going again, because then we're going to go into the group work. So, and this is going to be an important day to finish up your group work. But where is our team members? Sorry? No, we're waiting for... We're doing the Lao. I'm waiting for... But they're just not coming. Come on, ladies. Come on, ladies, you're off to...อันนี้อันของเราเนาะอันชื่อบออันเพลงอันตัวนี้หันได้เฮียนมาแต่จันใส่ส่วนหลายเนาะแมน ดร.สุภาพพูดแล้วเนาะเอาปินมาดิแมนแอปเปิ้ลเป็นบ่มะเกี้ยงเป็นบ่อันนี้แล้วทางหน้าเป็นหยังมะกล้วยแล้วกันน้ำปั่นเอาเลยเอาหนึ่งแอปเปิ้ลแล้วก็มะเกี้ยงมะกล้วยน้ำปั่นไวๆได้แบบนี้นะเอามะเกี้ยงแอปเปิ้ลมะกล้วยมะปั่นแอปเปิ้ลมะเกี้ยงมะกล้วยมะกล้วยมะกล้วยน้ำปั่นActually, stay standing up just before we start the group work. Stay standing up because this is a really important one, this group work today, because you're going to bring it all together ahead of doing your little presentation for tomorrow. So I do want you to stand up, and like we did the other day, I want you to just scoop in all those great ideas that you've been having, all that great learning, all the thoughts you've been having. Oh, that's a great idea. So scoop it in, and then let it come up and sparkle your brain cells. So that's going to really help you to do your final group work today. So what we're going to do is, today you're going to just reflect on where you've got to in your group work. You're going to also reflect on what you've learnt today. So reflect on the discussions from this morning. So we've talked about regulation control knob, and we've also talked about the behaviour or the persuasion control knob. So as you think about your high-level performance problem and how you've worked through the causes and what causes you're trying to have an impact on,
think through how do those control knobs that we've covered today, if you move them, what kind of impact could you possibly have to improve the performance problem that you've identified? So that's really going to be your focus for today, but you need to then wrap it up. So we're going to do a presentation tomorrow, so each group, so it's a 7-minute presentation for each group. You'll need to do a little PowerPoint, but a maximum of 7 slides total, okay? So no more than 7 slides, because you won't be able to get through them. So you need to really think about what are the key things you want to be sharing with the group about your problem, your performance problem, and then what you're proposing to do about it, like how you'll use those control knobs to make the change that you think is there. But remember, we're still trying to be realistic and to tackle things that are within your control or that you're able to help influence and make that change. So that's your task for today. So you may need to just come back tomorrow morning and just tweak your little presentation, but it really literally is a 7-minute presentation, not any longer, because otherwise it will take too long to go through. But so really think about what you want to share with your group about your learnings and the rest of the team. So thank you. And any questions? Otherwise, we're around and we can help with any questions at a table level. So you work, yeah, so the group's been doing some great work each evening or afternoon, yeah, so it's just finishing that off. So every day they've been working on the same problem and they're learning from the day. So they've been doing a great job. Okay, thank you.